Kazu haat ne'ebé mak PNTL Munisípiu Dili rejista durante selebrasaun loron Natál no Tinan Foun mak hanesan obstrusaun hasoru autoridade seguransa iha Aituri laran, postu administrativu Na'in Feto, kazu koasaun seksuál hasoru labarik minoridade ne'ebé mak akontese iha Beto Leste, no kazu tentativa omisídiu akontese iha Tasi Tolu, Golgota no Aldeia 30 de Agosto, Kampung Baru, postu administrativu Dom Aleixo. Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Armando Monteiro hateten, PNTL mós detein joven na'in haat iha sela, tanba uza atributu eis arte marsiais hodi halo movimentu iha área B2, postu administrativu Cristo Rei, wainhira sarani sira partisipa hela misa iha parókia B2. Suspeitu sira ne'ebé mak envolve iha aktu krime sira-ne'e detein ona iha sela detensaun PNTL durante oras 72, hafoin submete ba primeiru interrogatóriu iha Tribunál Distritál Dili. Segundu, iha dia 24, kalan Natál nian, ita rejistu kazu haat. Kazu haat ida-ne'e primeiru mak be obstrusaun hasoru autoridade iha fatin rua, ida mak iha área Na'in Feto nian, no ida Comoro. Iha Aituri laran no mós iha merkadu Comoro, bainhira ita-nia juventude sira, komunidade movimentu bá partisipa misa, iha bairru balu uza oportunidade ida-ne'e konsumu alkool, depois mosu konflitu. Hafoin komunidade ne'ebé mak hela iha bairru ne'ebá la satisfás, no husu asisténsia polísia, ita-nia polísia to'o ba ne'ebá, no fim sira-ne'e bele kolabora lai, maibé hamutuk fila fali hodi halo asaun ba ita-nia autoridade seguransa ne'ebé mak be atu tun iha terrenu hodi bele neutraliza situasaun ida-ne'e. Husi akontesimentu fatin rua ida-ne'e, iha área Na'in Feto nian ita kaptura ema na'in tolu, agora daudaun iha sela detensaun, no mós iha área Dom Aleixo nian mós ita kaptura na'in haat, agora daudaun sei iha faze investigasaun nia laran. Iha kazu segundu, koasaun seksuál, ne'e relasaun familiár ho ita-nia komunidade iha área Beto Leste nian, vítima minoridade agora daudaun iha ita-nia parseiru nia liman, no suspeitu agora daudaun iha sela detensaun. Sei submete ba prosesu investigasaun. Terseiru, kazu arma branka no tentativa omisídiu simples, iha área Tasi Tolu, Golgota no Aldeia 30 de Agosto, Kampung Baru. Husi akontesimentu fatin tolu ida-ne'e, motivu sira tuur hamutuk, hemu hamutuk, to'o ikus la kontrola sira-nia an, alkoóliku domina, no sira fila fali halo asaun ba malu, mak rezulta vítima na'in tolu kanek, no suspeitu ita kaptura hahú kalan ne'e kedas ita kaptura ida, horisehik mós kaptura na'in rua tan, no agora daudaun kaptura ida iha dalan hela. Atu mai submete prosesu investigasaun, iha seluk agora daudaun iha sela detensaun, oras tan ita remata no finaliza prosesu investigasaun, ita sei aprezenta ba Ministériu Públiku. Daudaun ne'e PNTL alerta hela hodi kontinua garante seguransa ba komunidade hodi festeja tinan foun. Napoleão Xavier, Juvial da Costa, GMN.